Nah, ini kita sekarang mau bike check sepedanya King Debbie. Nah, ini sekarang kita mau bike check satu-satu sepeda Cervelo-nya King Debbie, Cervelo S5. Ini mulai dari frame-nya karbon, sudah integrated handlebarnya. Ini khasnya Cervelo nih, Cervelo S5. Terus dari sadelnya Prologo. Ini size 51 frame-nya. Terus group setnya pakai Ultegra dari Brifter, FD sama RD. Ini masih pakai yang mekanik, belum yang DI2. Terus dari cranknya ini pakai rotor dan ada power meternya. Terus ukurannya 5236 cranknya, ini rotor. Wheelset pakainya Roval. Ini kayaknya yang 50, ukuran 50 atau 60 nih. Ini udah pakai disc brake. Mantap ini sepedanya. Bannya pakai GP 5000. Oh, terus keren. Ini sepeda memang ergonominya memang buat datar-datar, buat gas-gasan di jalan datar mantap banget ini. Jadi buat dalam kota atau buat jalan-jalan yang datar ini ngebut banget ini Cervelo S5. Yang khas dari Cervelo S5 itu ini jadi seat postnya, seat tube-nya itu melengkung sini tipis. Jadi dia masuknya cuma sedikit tok di sini. Jadi memang sepeda ini individual sekali. Jadi memang kalau misalnya mau beli sepeda ini ya memang lebih baik memang sudah harus fitting atau sudah tahu ukurannya, tingginya berapa, ukurannya berapa. Jadi nanti ininya bisa disesuaikan. Soalnya kalau udah dipotong ke bawah, dia naik laginya agak sulit, harus ganti seat post. Sama yang khas lagi ini nih, handlebarnya. Saya paling tertarik sama handlebarnya ini. Nah, itu tadi bike check Cervelo-nya King Debbie, Cervelo S5. Ini tahun 2021. Mantap sepedanya. Jadi kalau mau yang suka gas-gasan balap-balapan di jalan datar, pakai ini. Jangan lupa di like, di subscribe, di share kalau memang video ini menarik, biar nanti dapat info yang menarik-menarik lagi. Jangan lupa di klik loncengnya. Mantap. Yuk, sampai di sini dulu bike check kali ini. Sampai jumpa di bike check berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.